Helo, dwi'n ôl ac dwi dal yn chwilio am pethau dwi'n newydd ddisgyn. Dwi'n mynd i jyst mynd ffordd eto lle eisiau gynna fama ydi o. So, yn ôl ffordd dwi'n meddwl dwi ar goll. Nadw. Fyny, ar draws. Dwi'n meddwl, ella hwnna ffordd achos ffordd eisiau tro dweitha a dwi'n iawn. Lawr yna mae hwnna gwybod. Ac o'n i yn neud redstone contraption episode dweitha a dwi'n mynd i gario ymlaen efo hwnna. Dwi just yn angen 9 mwy o smooth stone ac dwi'n angen chydig mwy o sticks hefyd achos dwi isio wneud redstone repeaters i wneud redstone contraption iawn. Dwi wedi cychwyn o'n y cefn yn fama. So, faint o smooth stones fama. 17 yn ddigon. Ac na i reid y coal i fewn. Gyd i fewn. Chos dwi'n mynd angen hwnna i mwy. So, na i trio wneud brick house. So, na i reid hwnna i fewn. Ac dwi eisiau bach o bricks ar tu fi. Ond dwi'n mynd i dorri coed efo llaw fi. Wedyn fydd contraption fi wedi gorffan blaw am cael y pethau eraill fatha'r piston, so dwi'n angen iron, sef genna fi hwnna. Ac dwi'n meddwl fedra i wneud wan, achos dwi jyst eisiau fatha blocks i godi fyny. So, wan dwi'n wneud redstone contraption fi. Dwi'n hapus wan. So, dwi'n wneud redstone contraption, gyda fi ddigon o fanna. Ac hefyd, dwi'n angen mynd i fewn i mine lot i cael stone, achos yna loads o stone allan ar y surface. Ac yna fi fatha yn lle rili da, achos yna lot o anifeiliaid. Yna loads o biomes rownd efo. Ac hwnna di gorffan. Dim eto, mae efo digon i wneud bricks. So, dim hwnna. Fama. Using bricks. So, be ni am wneud? Neu redstone contraption fi. So, dwi'n mynd i fama cael hwnna. A gwan, gyda fi ddigon i orffan y contraption. So, cael hwnna. Dwi efo pren a hwnna, so rhaid neu hwn. 2 o nhw. So, dwi wedi gorffan contraption fi. Do wedi. Malu hwnna. Rei hwnna na, malu hwnna, rei hwnna na, a malu hwnna, rei hwnna na. A gwan cael o fel na. A wedyn dwi'n mynd rei hwnna, na ci dim fel na. Fel na i fyny. Fel na. A dyn... Na, dim fel na, o gwbl. Ti'n gorfod dileu nhw fel na. Fel na. Ond, os ella wneith hyn weithio, dwi'n mwyn gos wneith y dda i wneud. Ella wneith o wneud o'n. Dwi'n mwyn gwybod o. Dwi'n meddwl ella rhaid wneud o fel ma. Neu drio fo. Oes gyda fi hyn. So mae'n mynd fel na. Dim yn gweithio. Does am redstone yn fanna. So 3, 2, 1, go. Dal ddim yn gweithio am ryw reswm.
Mae'n fod i weithio. Dwi'n gweithio ar Xbox felly na di. Mae ar cyfrifiadur, definitely. Ond ti jyst yn neud y fel na. A dyn, mae'n neud contraption bach. Oedd y pistons ma'n ddim byd felly yn doedd. Neu sy'n ni'n gallu neud na, dim ots. Rhaid un brics yn arall. So hwnna'n gallu bod yn simna i ni. So, brics. A gyda fi ddigon neu stone brics hefyd. So simna time. Amser neu simna. Ac hefyd, nes I gofio bod chdi'n gallu neud hyn. Na I dyn ni jyst tynnu armor fi gyd off. O dyn reit o yn fama. Hynny hwnna fanna. Aha. A dyn os ti'n right-clicio nhw, maen nhw'n mynd ar chdi. Sylwi na nes I. So, mae'n bach yn handi. Ac o'n rhaid jyst pam eisiau neud yna. Na I jyst mynd I fyny ar y to I reid y simna I lawr. Na I reid o fama, simna ni. Ac pryd dwi wedi bod yn nether, sa'n ni'n gallu cael nether ac ar y top o dyn neud flint and steel o bod actually oedd y simna. Ond dwi'n mynd I cael ymlaen I dy tŷ yn fwy. Nathon ni'n mynd hynna gyna, pryd oedden ni'n fod I. Na'n mynd I gysgu gyntaf ddo, achos dwi eisiau mynd I gysgu cyn neud tŷ fi. Achos dwi eisiau bod fatha yn digon deffro. Dwi'n mynd I doi rili pell allan fel hyn. A dwi eisiau tŷ mawr. Achos ella sa'r cwn gallu byw mewn rŵm a os ni'n gallu byw mewn rŵm. A wedyn sa'n nhw lle I chwarae yn lle'r tŷ yna. Lle mae'r tŷ ar ochr arall de. Maen nhw ar ochr yna, so deddad. Os o'n i'n maen i'r gwely yma, o dyn nes maen I trwy hwn, sa'n ni'n gallu dod â hwn I fewn i'r tŷ arall. So fel ma. A wedyn mae'n dod I fewn. A wedyn dwi'n mynd I jyst maen I hwn allan. I weld ci fi. Hello. So, wan dwi wedi agor hwnna. Dwi'n mynd I fyw efo cwn fi, ond da ni mewn fatha llefydd separate. So, da ni efo ti mawr, da ni'n rhannu yn lle gorau cael 2 separate sy'n mynd I fod yn annoying, achos bod tro dwi eisiau bwydo nhw, fydden nhw ar y to yn y tŷ arall, so fydden gorau mynd allan. Ond dwi'n dwi jyst yn gorau mynd I ochr arall y stafell, achos fydden nhw'n fanna. A wedyn, dwi'n mynd I wneud ochr nhw efo bricks a sandstone. A dwi'n angen torches o fama. Ella fydda I roi gwely fi'n fanna ar ochr yma'r rŵm. A wedyn cael y furnace dim ffordd yna, deilad. Dim y ffordd yna, ond y ffordd arall yn lle. So cael y furnace. A wedyn cael o fel yna. A wedyn dwi'n mynd I gael hwnna fel yna. Na I neud y to allan o fo hefyd. Na I bildio efo sandstone bricks. Sandstone dwi'n feddwl. A wedyn, da ni efo 4 drws wan, achos ma nhw efo drws o fama. Drws gwahanol I ni, achos genna ni birch doors. A dwi'n mynd I weld be mae spruce doors yn edrych fel, so da ni'n gallu ffitio drws arall I fewn. So dwi'n mynd I weld be mae spruce yn edrych fel.
Dwi'n meddwl ma'n fatha giatia castell. Dwi'n meddwl rhywbeth fel yna ma'n edrych fel. Nawn ni jecio ddo. Rhag ofyn. Nawn ni cael dau... Na, mae'n rhoi 3 drws i chdi, so... Nawn ni just cael hyn faint. Dwi'n meddwl... O, gyda fi ddigon anyway, so na i just place a crafting table yn fanna. Ac drysa, spruce doors. Ti'n gallu cael 3, a maen nhw'n edrych fel yma, fatha castell, dros y castell chydig. So mae'n bach yn handi. Chos fatha dwi'n mynd i bildio castell bach i nhw i'r fatha i lle ochr lle da ni. Chos dwi isio fatha castell bach i'r cwn ag fi. So ni'n gallu bildio ar rwla mama allan y cobblestone. Allan fama reit ochr y tŷ. Sa'n yn gallu bod rhaid yn fama i ddod i fewn i'r gastell. Fel yna, a wedyn y drws brws fanna. So entrance i'r gastell di hwnna. Ag, o ia, dwi'n pleisio hwnna lawr. Hwnnw'n ffain, hyn yn ffain. Cwn yn ffain, yndyn. So, excuse me ta. Dwi'n mynd i symud hwn. O dyn, rai. Ca. Dwi'n mynd i reid o yn fama'n lle. So, mae o'n o ffordd. A wedyn na i symud y crafting table yma. A na i symud y gwely hefyd fel bod nhw efo mwy o le. Dwi'n mynd i symud hefyd, dwi'n mynd i symud y chests yma. Chos maen nhw eisiau mwy o le i chwarae, really. So, peidiwch â bod efo'ch gilydd, ewch allan i chwarae. So, yn fanna, dwi'n mynd i alw hwn yn blondi, chos mae efo melyn, colar melyn, so blondi di enw fo. Ac wedyn mae Rosie. Rosie di'r un yma, so gwely Rosie di hwn. Gwely blondi ydi hwn. Na, actually, Rosie, gwely Rosie di hwnna, so Rosie sydd dewo fi. Na, geith hi aros yn fama. Actually, na i symud hwn. A geith Rosie fod yn lle mae ar y funud. So na i rei gwely hi'n fanna. A wedyn, dwi'n torri hwnna eto. Dyma hi yn mynd i fod ar y gwely yma. Ac oedd blondi eisiau gwely yma, mae blondi cael hwn. So, dos i fewn, please, blondi. Diolch. A wedyn ti yn mynd i gael... O, na ia, chos Rosie, blondi, a gyda fi ink sac, so mae'n gallu bod yn rhywun hefyd. So rhywun yn gallu gwisgo hwn. Mae i di wisgo fo. Be di enw chdi wan ta? Black Ears, chos mae bach o ddi ar hwnna. Black Ears di enw fo. O ia. Be na i wneud wan ta? Na i wneud y castell. Os dwi wedi cychwyn ar hwnna eto. Os am mwy o cobblestone. Na, goes, dim o gwbl. So, na i cychwyn y castell. Fel yma. Dwi'n mynd i cychwyn. Yn mynd i'n uchel. So, mae'r castell yn darn o'r tŷ. So, dwi'n jyst mynd i bildio i fyny fel yma. Fel yma lle fydd heit fo, so fydd o ddim mor uchel hynna. Chos fatha, jyst castell bach i chwarae ydi o. Dim fatha castell mawr i'r brenin am byd. Ond, lle mae gold? Na, nes i wneud chestplates do, so gyda fi'm gold ar ôl. Chos ni wedi gallu chwilio mwy o gold a neud golden blocks i neud throne i'r gastell. A wedyn sa blondi'n gallu mynd i fanna. Chos mae o fatha'n gwisgo colar fatha... Mae fatha peth mae brenin yn gwisgo.
So, sa'n gallu gwisgo hwnna. Ac ella na I farw'n disgyn. Dwi'n siŵr. Nope. So, cario mlaen bildio fyny. Dwi'n ddim barod. Ond dwi'n mynd I farw, definitely, mama. Ynddo, dwi'n mynd I farw. Mae'n trio neud darn. No. Dwi definitely mynd I farw, ond dwi'n yn siŵr. Na I neud hyn, o bo fi ddim actually yn marw. Wedyn, dwi'n mynd I neud y top fel ma. Wedyn cael ystol I ddod I fyny. Wedyn, castell yn fel ma. Fel na. Okay. Dwi wedi gorffen top y gastell. Fan y lle fyddech chdi'n mynd lawr. Okay, so dwi wedi gorffen bildio'r gastell eto. Dwi wedi bildio'r rhan fwyaf o fo. Dwi'n meddwl hwn fydd castell rwan. Iawn. Dwi'n mynd I fatha neu rhywbeth tu fewn i'r cwn. So, sa'n nhw'n gallu. So, hwn ydi tu fi ar y funud, mae o'n fawr. A dwi'n mynd I adio mwy ato fo ddo. So, dwi'n mynd I adio lot mwy at y tu. So, na I ni fatha lle o dan y ddaear yn y gastell. Just entrance I fynd o dan y ddaear. Yn fama. So, entrance I fynd o dan y ddaear. Fatha lle ti'n mynd I fewn I gael I neu washing a fatha.